Toi aibár cómot ze añár báiyor fúañra aiyé de, yó goile zamai, yó goile bou, añár báiyor fúañra aiyé de, e báiyoré ek saide rakíyoré, Mog bagi ókkole añár bóinoré, e báiyoré guli dóriyoré armikká loi zai, añár bóin ibáre armikká loi giyé goi Mog bagi. Fúinno né, Mog bagiye zamairé guli dóijje, bouwóre mikká loi zaiyéne zulum goijjé. E zulum cíkar háiyané asé, bóinno zan basané. Eçé aibár cómot de, mane ki dalal ókkole, yíanttún dase, mane ki dahati gorí taráttu zasíl tala felaiyé. Aijja. Añár bóinottú ehón bicí cikiccár proyozon. Daba hái no fare, cikiccá gorí no fare, hái loi no fare. Toi onora zará video gán saibár, meherbani gorí onora beggúnor hañsé request gorí, bicí bicí share gorí diyoré fura duniyar manúicoré añára Rohingyar hálot gán buzí faribálla bóli yoré ekkána share gorí don. Ar hás gorí e family lla bóli yoré honíkkattún zodi modot dito mone hoór, modot goittó mone hoór, onora sórasóri yoré eçé uggúa nambár diya zaibo, noóile eçé Mosonit aiyóre onora e family re sai bade, e family lla hotá hoi bade onora sórasóri modot gorí faribán. Ar Incállah, sinta no goijjó, ítarallá háliya dinor hána añí Nur Kamal torfóttu di farim, incállah. Háliya din añí hábaiyum. Yar fore ítara dabar cúdalla yó, incállah, añár báiyainore añí hoói rakím, incállah, híyan ói zaiboi. Ar kessú manúic doijjar hañsar modde ehón, mane ki búk kuwacá diriccá moror hoódde, ítarallá añí sinta báfana gorír, incállah, onora sinta no goijjó, añár lakkán dua goittó óiba. Báiyor mukóttu fusár loi, bái, ibáttu asóle ki hálot óiye de yián? Assalamu alaikum. Añárar Bormar mazé añáráre bicí zala ar Mog bagi goliyari, toi militeri loiyari, Mog bagi loiyari lorai gorer, beggún moredde, beggún musolman. Te yíanolla bóli maincé giya zalani sói no fari, dai e saidor hañsar mazé manúic beggún zoma ói giyé goi, héçe ottú dhum marer. Te dino añára e dino dui tin zon manúic mori giyé goi, añára e dukké sukké hono dhela dai, si añáráre bicí dahati dahati goijjíl, añárar beggún lofélaiye. Te bade añárar bái ain táki giyé, añárar bóin ain táki giyé, aró añárar mui ain táki giyé. Te arekkán hotá fúni de, tuáñr bái uggúa naki eçé táki giyé goi, Bormar hañsat bái ibár loi ki hotábattá taallukat gorí faro né? Añár bái ibá eçé táki giyé né, eçé de net somosya de, yíanolla añí aijja mani ekbar gole net no fade tala bóli hotá hoi no farar ar ki. Ói de. Toi hala onottu ekkán somosya óiye de, yián kibábe onor duk faiyón de aibár cómot de? Aibár cómot de siyolor mazé búta háiyum, buro buri óiye de, ya, e hani mazé siyol búta háiyum, hoi bana mare. Accá. Toi añár hala añár báiyaindor hotá iín fúinnon. Toi ar ere Bormar mazé aró manúic aiyér dil ma asé né? Asé, bicí asé de, aine fare. Mani bicí táki goi Bormar mazé zuddó salar karone ere manúic aitó saile more de yíanolla bóli tará ain no farer karon. Zulum háiye de bóin ibá aijja dase, tuáñrar hañsé hani hani mesej de de, añáráre kessú dabar ocúd goríbolla, añáráre kessú sahara, añáráre kessú háiddo, onora di faro. Aijjó añára sai táki. Báiyain, please, ítarare musáhada goró, onora hók bóinne, añí dinilla niki gorír, onora bekkúne mili zuli e bóinnore kessú musáhada goríba. Tó aijja óilde 11 tarík, 8 mac, 2024, aijja óilde roibar. Aijja añí kessú family, aijja añí aiccí de India Nur Kamal asé de, Nur Kamalor Insaniyot TV r fokkóttun. Toi hás gorí añár dáke kessú maa bóinain dekór, iín óilde aiyér de goto hali aicé tará, goto hali Bormattún aicé, tará bicí somosya óilde aicé, aró kessú góror manúic táki giyé goi Bormar hañsat, aái no fare de yíanolla bóli yoré. Añár hálawa bicí duk faiyé aibár cómot de théngor mazé. Tó añár uggúa bóin asé, e bóin ibáttunó somosya óiye, bóin ibá zar karone bicí mani ottasaror cíkar óiye, e bóinoré bicí ottasar goijjé ebong hoibár moto nái ebong video mazé hoi no farir, erimma ottasar goijjé ar bóinoré zulum goijjé ar ki. Toi hás gorí yoré añár hálain ehón bicí komzurot fori giyé goi, cikissá gorí no farer, hái no farer, loi no farer. Aijja añára así de hon zagat óile ziyán Musunir de, ei Zadimurar mazé ekkán bagan asé, ei bagan ek. Tóile onorao dase ítarare musáhada gorí fariba, añár dóilla gorí onorao sáat do, ottú zibá lombor asé, ibá óilde, ér bái hotá hoódde bái híbar lombor, íbare ziín diba hín video sáte onorare dehábo de, ér bútore incállah ek tiañ do, dui tiañ do, ítara diyane video di feçabo de, ér bútore. Toi yar fore dase onora video gán bicí bicí gorí share goró, e bóinnor history gán, kahani gán duniyar maincé fúni fare fán, zani fare fán, ar Rohingyar hálot hondilla guzoror de nan. Please video share goró, ottú zibá lombor asé, contact gorí, onora dase samil ó e bóinnor hañsé.